Commissioner bw'ekaunti ya Kisii Chaunga Mwachaunga nigo bono aereire okomentekana kw'ebikore bi'abanto kweita gose kwerusia obogima ogosarigwa kw'abana abaiseke na egati y'ebikore binde bi'oboiti nobosagani obwabere bokomentekana ime y'ekaunti ya Kisii abwo ase bono asabire okobwaterana egati y'ababwatani ao ao erio gokora emechando eyio. Boigo nigo atebire buna ekiombe keria kia National Dialogue Committee, NADCO, nigo bono kerachie gotwara chinkwana na korwa oroboti igoro y'okobasiira abatami abwo banyarete koba bakorwa ase chinsobo chingaki chie chisegi chi'omwaka bwe chilifu bibere na isano na ibere. Omorikito Caroline Mosa agotomanyia ase enchera oboikeranu. Omocounty Commissioner bw'ecounty ya Kisii Bwana Chaunga Mwachaunga nigo arorekanirie ogoichana kwaye magega y'okomentekana kw'enamba enene y'abaria bakoba bakoeng'enta, baria bakoba bakobasaria abana chinyaroka, amo nebikore binde biagenderere koba bigokorekana ime y'ecounty ya Kisii, abwo ase abasabire banyare koba bakobwaterana, erio kwenekia buna nkobeka bare omoerio bw'ebikore ebi iga. I've realized in Kisii kuna challenges nyingi. Biggest problem Kisii mi napata cases za suicide ni nyingi. Sijui kwa nini hiyo lazima tu, tu, tuangalie. I think those are cultural problems. Uh, cases za defilement bado ziko zinapatikana kwa wingi. So ah, ni, ni social ills ambazo tuko nazo, lazima tu tujaribu kuangalia tuzirekebisha. But when it comes to ile insecurity ati ni majambazi ni watu wanaua ama people are armed nini na nini, hakuna. Gokwana ase chiabisi chia ime y'omochie obosongo, ekero anyarete koba agakoumerana nomodirector korwa ase orogongo rwa Nyanza Western Kenya, abwo bakorwa korwa ase ekiombe abatami be chisegi ase amarieta Eric Oyugi, oyio onyarete koba agakomotarera omocounty commissioner oyio Naboigo gosaba buna nigo abaminyoki abwo batakeire koba bagoikia amaroro abo gochia ase ekiombe kia NADCO, erio kenyare koba gekobaegera naboigo kwenekia buna nkonyora bare eng'eria yabo. NADCO kuja kwake siwezi nikasema chochote lakini kama wanakuja watatuambia. Ataandika official letter and we'll go by the official letter itakuwa inasema nini. Ichukua hatua kubwa sana kutoka kujipanga mwanzo nyinyi wenyewe kuweza kutafutana mpaka mkajuana, alafu mkaja pamoja kama kikundi, mkaweza kuketi hiyo miaka yote bila kuvurugana, na mkaweza kuenda mpaka mkaweza mkaweka petition uh, kwa, kwa bunge. Hiyo petition ikasikilizwa na mkatengeneza report. Sasa out of that report mnatarajia labda kitu so hiyo si kazi ndogo, it requires a lot of leadership. Si kazi rahisi, especially seven counties, na saa nyingine hakuna facilitation, hakuna usaidizi, hakuna nini kupanga watu mpaka kwa pamoja, lakini kabla nyinyi wenyewe mnafuatilia na mnasema kama kuna matumaini makubwa, sio ile there is a light at the end of the tunnel, mnasema there is a bigger light even without the tunnel now. James Moyioro, oyio ore omochiamani bw'ekiombe eketenerete abatami abwo be chisegi korwa ase ekaunti ya Kisii, nigo abasabire abarai banyare koba bagoesoanania erio kwenekia buna abatami abwo nkoba bare bakonyora oboene bwabo ase okoegwa chibesa chiria batakeire koba bakoegwa neserekari enene. So tunaungana na wabunge wale ambao waliweza kuongea juzi kwa kishindo ya kuwa we want also the IDPs to be compensated alongside the people who will be compensated towards 2017 up to date. Eric Oyugi, oyio ore omodirector korwa ase orosagia rwa Nyanza, oyio otenderete abatami abwo be chisegi chi'omwaka chilifu ibere na emerongo etano na ebere, nigo atebire buna nigo abatami abwo bare tayari kobwaterana neserekari erio kwenekia buna nkoba bare bakoegwa eng'eria yabo koreng'ana ne chikaunti chinde echi chianyare koba chigoshughulikera abatami abwo be chisegi. Kaunti yetu ya Kisii kama kuna waathiriwa wenye wanaishi kwa shida ni Kisii County. Wamekatwa mikono, wengine masikio, wengine hawatoki hata kwa nyumba, na ni kwa sababu ya shida ya kura ya 2007-2008. Ningeomba tu serikali na rais vile anakuja, tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kwamba akaribu Kisii aje asaidie Kisii mipango yote yenye ako nayo, akiweka mpango wa IDPs kwa fikra yake. Korwa ase ekaunti ya Kisii ginkoripoteria amayia na Ensoko TV, erieta riane Mausa Caroline.